Bibiliya yera itangiriro igice cya 36 abuzukuruza ba Esawu. Uru ni rwo rubyaro rwa Esawu, niwe Edomu. Esawu yarongoye abanyakananikazi Ada umukobwa wa Eloni umuheti, na Oholibama umukobwa wa Ana mwene Sibeyoni umuhivi, na Basemati umukobwa wa Ishimayeli mushiki wa Nebayoti. Ada abyarana na Esawu Elifazi, Basemati abyara Reweli, Oholibama abyara Yewushi na Yaramu na Ekora. Abo nibo bahungu ba Esawu yabyariye mu gihugu cy'i Kanani. Esawu ajyana abagore be n'abahungu be n'abakobwa be n'abantu bose bo mu rugo rwe n'inka ze n'amatungo ye yose n'ibintu bye byose yaronkeye mu gihugu cy'i Kanani, ajya mu kindi gihugu ngo atandukane na mwene se Yakobo, kuko ubutunzi bwabo bwari bwinshi bugatuma badashobora guturana. Igihugu cy'ubusuke bwabo nticyabakwiraga ku bw'amatungo yabo. Esawu atura ku musozi Seyiri. Esawu niwe Edomu. Uru ni rwo rubyaro rwa Esawu sekuruza w'Abedomu bo ku musozi Seyiri. Bene Esawu aya niyo mazina yabo: Elifazi mwene Ada muka Esawu, na Reweli mwene Basemati muka Esawu. Bene Elifazi bari Temani na Omari na Sefo na Gatamu na Kenazi. Kandi Timuna yari inshoreke ya Elifazi mwene Esawu, abyarana na Elifazi Amaleki. Abo nibo buzukuru ba Ada muka Esawu, kandi aba nibo bene Reweli, na Hati na Zera na Shama na Miza. Abo nibo buzukuru ba Basemati muka Esawu, kandi aba nibo bene Oholibama muka Esawu umukobwa wa Ana mwene Sibeyoni, abyarana na Esawu Yewushi na Yaramu na Kora. Aba nibo batware bakomotse mu bahungu ba Esawu. Bene Elifazi imfura ya Esawu naba: umutware Temani, n'umutware Omari, n'umutware Sefo, n'umutware Kenazi, n'umutware Kora, n'umutware Gatamu, n'umutware Amaleki. Abo nibo batware bakomotse kuri Elifazi mu gihugu cya Edomu. Abo nibo buzukuru ba Ada. Kandi aba nibo bene Reweli mwene Esawu, umutware Nahati, n'umutware Zera, n'umutware Shama, n'umutware Miza. Abo nibo batware bakomotse kuri Reweli mu gihugu cya Edomu. Abo nibo buzukuru ba Basemati muka Esawu. Kandi aba nibo bene Oholibama muka Esawu, umutware Yewushi, n'umutware Yaramu, n'umutware Kora. Abo nibo batware bakomotse kuri Oholibama muka Esawu umukobwa wa Ana. Abo nibo bo mu nda ya Esawu. Abo nibo batware babo. Uwo niwe Edomu. Urubyaro rwa Seyiri. Aba nibo bene Seyiri umuhori, bene icyo gihugu: Lotani na Shobali na Sibeyoni na Ana na Dishoni na Eseri na Dishani. Abo nibo batware bavuye mu bahori, abana ba Seyiri bo mu gihugu cya Edomu. Bene Lotani bari Hori na Hemamu mushiki wa Lotani yari Timuna. Kandi aba nibo bene Shobali: Arivani na Manahati na Ebali na Shefo na Onamu. Kandi aba nibo bene Sibeyoni: Ayiya na Ana. Ana uwo niwe wabonye amashyuza mu butayu akiragira indogobe za se Sibeyoni. Kandi aba nibo bene Ana: Dishoni na Oholibama umukobwa wa Ana. Kandi aba nibo bene Dishoni: Hemudani na Eshibani na Yitirani na Kerani. Kandi aba nibo bene Eseri, Biruhani na Zavani na Yakani. Kandi aba nibo bene Dishani, Usi na Arani. Kandi aba nibo batware bavuye mu bahori: umutware Lotani, n'umutware Shobali, n'umutware Sebeyoni, n'umutware Ana, n'umutware Dishoni, n'umutware Eseri, n'umutware Dishani. Abo nibo batware bavuye mu bahori nk'uko abatware babo bari mu gihugu cy'Iseyiri. Abami ba Edomu. Kandi aba nibo bami bimaga mu gihugu cya Edomu hatarimo umwami mu Bisiraheli. Bera mwene Beyori yimye Edomu. Ururembo rwe rwitwa Dinihaba. Bera atanze Yobabu mwene Zera w'Ibosira yima amukurikiye. Yobabu atanze Hushamu wo mu gihugu cy'Abatemani yima amukurikiye. Hushamu atanze Hadadi mwene Bedadi waneshereje Abamidiyani mu ishyamba ry'Imowabu yima amukurikiye. Ururembo rwe rwitwa Aviti. Hadadi atanze Samura w'Imasireka yima amukurikiye. Samura atanze Sawuli w'i Rehoboti ihereranye na rwa ruzi yima amukurikiye. Sawuli atanze Barihanani mwene Akibori yima amukurikiye. Barihanani mwene Akibori atanze Hadari yima amukurikiye. Ururembo rwe rwitwa Pawu.
umugore we yitwa Mehetabeli umukobwa wa Matiredi umukobwa wa Mezahabu. Aya niyo mazina y'abatware bakomotse kuri Esawu nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko ibihugu byabo biri, nk'uko amazina yabo ari: umutware Timuna, n'umutware Ariva, n'umutware Yeteti, n'umutware Oholibama, n'umutware Ela, n'umutware Pinoni, n'umutware Kenazi, n'umutware Temani, n'umutware Misubari, n'umutware Magidiyeli, n'umutware Iramu. Abo nibo batware ba Edomu nk'uko ubuturo bwabo bwari buri mu gihugu cya gakondo yabo. Uwo ni we Esawu sekuruza w'Abedomu.